بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Avdive, inšallah, prodolžinaja kad ka posle moramo. Pišingja? Avdive prodolžinaja, inšallah. Učingjem o ruknja taro šehadeti la ilahe illallah. Avdive ka učina o šartija e šehadeteske. Ili, adava sar so alimija vikinge, šurutu la ilahe illallah. O šartija, o uslovija, kova so kerena o šehadeti te ovel validno. I tema, pišinen, uslovija e šehadeteske. Akala uslovija e šehadeteskere, vakergjem deka ko vreme poslanikoske sallallahu alejhi ve sellem na sine agjaar šartija šehadeteskere, ruknija šehadeteskere, hem slično. Soske? Soske lafija la ilahe illallah tane arapska lafija, hem lenge samo so vakerea sine ola podrazbirinena o Arapija so značinela odova. Hem odoleske na sine potrebno agjaar ni te kerel pe lafija. Ola podrazbirinena sine deka adala ruknija, deka trebela te negirinel pe nešto, trebela te potvrdinel pe nešto. Sar so vakergjem o slučaj koga gelo poslaniko alejhi salatu ve selam ko kako, ko Ebu Talib, neli, ov sine ki smrtno postela, pa vakergja leske: vaker la ilahe illallah te šaj te ovav tuke šefaatčija, te pomožinav tut ko sudno dive. Oleskoro phral, oleskoro javer kako vakergja pe phraleske, vakergja: zarem ka negirine sa amare develen, a ka obožavine jekhe devele? Ola adava posmatrinena le sine, iako na sine vernike. Soske džanena so značinela lafija la ilahe. Deka isi len nešto so ola te negirinen, sar me te vakerav tuke ko romane, negirin sa e hovavne develen hem obožavine Allahe. Na trebela poadar te objasninav tuke, jasno tuke. Vakerava tuke romane, so trebela te kere poadar. E akava šurutu la ilahe illallah, ili šartija, uslovija, bašo šehadeti la ilahe illallah, o alimi, o selefija, vakerge deka isi efta. Nekoj vakerena deka isi ofto, čhivena hem kufri ko taguti, deka tano šarti, uslov. A amen ka dža adalea so vakerela o poznato tabiini, o Vehab ibn Munebih, neli, vakergja, ola e šehadeti isi le ple uslovija, ple šartija. Pa leskere učenikija vakerge leske, vakerela: šejh, zarem na alo dži amende deka o ključo e dženneteskoro tano o lafija la ilahe illallah, o ključo kola so phravela udara, na alo o lafija la ilahe illallah, pučle le, pa ov vakergja: oja, o ključo e dženneteskoro tano o lafija la ilahe illallah. Ama vakerela sekole ključo isi le, vakerela, ple danda. Pa vakerela, agjaar ni za da o ključo te phravel nešto, mora te ovel le danda. Pa jekh taro adala danda, vakerela, te falinel ko ključo, togaš, vakerela, nane te phravel udara. Pa agjaar ni isto, vakerela, e šehadeteskere šartija tano, vakerela, adala efta danda kova so kerena te ovel o ključo tamam hem te šaj te phravel pe o dženneti. Ov agjaar ni dengja jekh komparacija, jekh jasno slika, deka bizo adala efta šartija, kova so vakerge o alimija, našti te ovel amenge primimo o šehadeti amaro ko Allah tebareke ve teala. Sar so našti te ovel bizo gusuli, bizo abdezi, bizo čista šeja, bizo čisto than kote so klanjinela pe, bizo iranipe ki kibla, sar so našti te ovel amen namazi, agjaar bizo akala efta šartija, efta uslovija, našti o šehadeti te ovel amenge validno ko Allah tebareke ve teala. Ka pišina agjaar jekh tabela, a tumen da tano šukar te keren tumenge agjaar. Pišina agjaar, hem crta tele, sar so pišinaja stalno, džanena da. Pišinen. Šaj te ovel tumenge pojasno. Hem akatar, akana. Pišinen. Akate ka čhiva agjaar. nešto so trebela te ovel amen, ka značinela amenge. A tari akaja strana, ka čhiva agjaar. Iako posle ka objasnina deka akava da so ka pišina akatar trebela te ovel amen. Ama akana ko akava momento prveka, akava ka značinela amenge o uslovija e šehadeteskere, a akava znako ka značinela amenge odova soj tano protiv akava uslov. Prvo sar uslov tano aj, mora da kera. Džamlipe. Hel ili džamlipe. Tano prvo uslov. Ačhe, ka kera tale puti, ka pišina len sa, pa posle ka objasnina tumenge. Šukar. Kabul. Prihvati. Dobro. Evo. Akala tane adala efta uslovija, kova so o alimija vakerge deka mora te ovel amen ko la ilahe illallah, za da amaro la ilahe illallah te ovel validno. Hem tano jekh taro najbitna teme, najbitna bukja, kova so trebela te džana deka ko akale efta točke isi nešto so uslovija isi kola so sikavena pe ki vanjština, hem uslovija isi kola so i tane uslovija ko kalbi, kalbeskere uslovija. Primer, el ilm, džandipe, šunen akava šukar, el ilm ili džandipe, trebela te džana. So trebela te džana pa akava el ilm? Trebela te džana so ukažinen o lafija taro šehadeti. Ili o lafija la ilahe illallah. Kova i tano lengoro značenje? Deka len isi len ruknija kova so nešto negirinena, nešto potvrdinena, adava so učingjem. Trebela te džana so adava asludin, koga učingjem, ako setinena tumen so sa značinela asludin. Neli, keribe kufri ko taguti, cidibe taro hovavne devela, hem cidibe taro manuša kova soj tane sebepi o hovavne devela te oven hovavne devela. Allah vikingja len mušrikija. Ili kjafira, zavisno tari situacija. Isto trebela te džana deka o manuša kova so nane len negacija taro la ilahe illallah, deka asavke manuša našti te oven muslimanja. Manuša kova so nane len aslu din, ili beraatu minel mušrikin, cidibe taro mušrikija, odrekujbe taro mušrikija, kova so kerena širk e Allaheske, asavke našti te oven muslimanja ko Allah tebareke ve teala. Sa adava perela ko ilim. Akava šaj te džana le ko javnost ili tano kalbeskoro šarti, uslov. Akava i tano šarti kova soj deloja šarti, neli? Akava amen za da te svedočine tu nekaske islam, za da džane taro muslimani, mora sa akava so te dikhe le, neli, kova kerela lafi, džanea dži kaj resla, hem sikavela adava deloja. Primer, ako vakeraja deka odrekujnaja amen taro manuša kova so obožavinena javer uza ko Allah tebareke ve teala, togaš so džanaja avtomatski, deka adava manuš cidela pe taro adala manuša, odrekujnela pe lendar, na družinela pe lencar, hem slično. Adava deloja sikavela pe. Ili dujto, dikh akana. O alimija redingja akava precizno šartija. Hem vakergja deka prvo šarti tano ilim. Te zapoznajne koj o Allah, te džane koj o Allah. Dujto šarti tano el jekin. Kova ka doznajne tu koj o Allah, avtomatski dobinea ubeduvanje, neli, ko to kalbi, kova ka zapoznajne koj o Allah, avtomatski dobinea ubeduvanje deka bizo la ilahe illallah, bizo pendžaribe e Allahe tebareke ve teala, našti dobinela pe el jekin. Našti te ubedimo ko sa adava so Allah tebareke ve teala naredingja te kere, hem ko sa adava so naredingja tuke te cide tu, te cide tu taro adava. Pa trito sar točka avela ihlas, a adava i tano sa akava so ka kere, hem o džandipe kova so ka le, hem o ubeduvanje so ka ovel tut, mora te ovel adava kerdo samo ko anav e Allaheske tebareke ve teala. Mora te ove iskreno ko sa akava so mangaja amen te kera, ko sa akava so učinaja. Džanea sar, samo ednostavno te vakere, Omer, man interesinela ma ništo, me iskreno akava mangava le te kerav le sebepi o Allah tebareke ve teala, te anav ko delo akava sebepi o Allah tebareke ve teala. Pa makar sarine te na oven muslimanja, me korkori ka ačhova muslimani, akava i tano mlo ubeduvanje ko Allah tebareke ve teala, asavke manuše isi le ihlasi, hem tano iskreno ko obožavibe Allahe tebareke ve teala. Sidik tano istinoljubivo. O alimija adava tumačingje le, vakergje deka sidik tano manuš kova so izgovorinela pe moja o la ilahe illallah. Mora te haljol le kalbea. Leskere lafija kova so izgovorinela len čhibjaja. Mora adava, hem e kalbea so osetinela, mora adava te ovel leske ko jekh. E pala ko adava, koga ti čhib adava so izgovorinela, la ilahe illallah, hem to kalbi so haljovela, agjaar, tu ovea li iskreno, togaš koga ka ove iskreno e Allahea tebareke ve teala, adava so vakerela to muj, hem odova so isi tut ko kalbi, tu adava anea le ko delo. Agjaar li? Nane tuke problemi te klanine, nane tuke problemi te cide tu taro nesave haramija, hem slično. Oja, amen celo životo potrudinaja amen nesave haramija te cida amendar, koga ola kuninena amen, koga amen len kuninaja, koga ola pelarena amen, koga amen len pelaraja, ama so odnesinela pe bašo la ilahe illallah, baši i osnova i islameskiri, e togaš adava so amare moj izgovorinaja o šehadeti, amare kalbea osetinaja ubeduvanje hem ihlasi ko amaro kalbi, adava anaja le ko delo, agjaar so na obožavinaja nikas uza ko Allah, na klaninaja pala ko tagutija, na družinaja amen mušrikoncar, odrekujnaja amen lendar, sa adava keraja le sebepi te ovel amen sidik. Adava so vakeraja moja, te ana le ko delo. Pandžto, mehabbe, ili ljubov, mangipe. Trebela e Allahe, tebareke ve teala, hem o poslaniko, sallallahu teala alejhi ve sellem, te manga le poveke tu taro sa o javera manuša, taro sa o javera stvorenie. Ola te oven amenge prioriteti ko životo, ko sa. Koga nešto tova te birinel pe, prvo tova te dikhel pe dali adaja buti tani harami ili tani halali, pa pala tova te kerel. Koga ka ovel amen mangipe najpoveke E Allahe hem oleskere poslaniko, toga sa akala točke ka osetina len ko amaro kalbi. Jekh dive phirgja o Omeri radijallahu anhu, hem o poslaniko sallallahu teala alejhi ve sellem. Pa o Omeri radijallahu anhu vakergja: Ja Resulallah, me mangava tut vakerela sarinendar poviše. O poslaniko alejhi salatu ve selam pučela le: Omer, a tutar korkori mangea ma li poviše? Akava ačhilo. Ola na hovavena sine, ola sine len ihlasi ko kalbi. Vakerela: Omer, koga ka mange man tutar da poviše, togaš ka osetine o slast imaneskoro. Znači, me te ovav tuke pomanglo tutar da korkori. E togaš vakergja leske o Omeri: Vallahi, ja Resulallah, akana sian mange pomanglo hem korkori mandar. Adava tano mehabbe, adava tano ljubov. Te ovel tut mangibes sprema ko Allah tebareke ve teala, sprema ko poslaniko sallallahu alejhi ve sellem, hem sprema ko manuša kova so isi len čisto tevhid. Sprema ko muslimanja. Trebela te ovel tut mangipe, ljubov te osetine sprema lende. Šovto tano inkijad, akava tano jekh taro točke kova so o manuša avdive isi len baro problemi ko akava. Ili pokornost. Agjaar, koga amen ka učina ko Allah, koga ka ovel amen cvrsto ubeduvanje, koga ka ova iskrena lea, koga adava ka na le ko delo, koga ka manga e Allahe tebareke ve teala, zar nane te ova leske pokorna? Pa tu koga mangea nekos, leske sian pokorno, leske sian spremno sa te kere. Agjaar li? E avdive o manuša ovena pokorna javerenge ko nepokornost e Allaheske tebareke ve teala. Hem adava tano baro problem. Ako Allah tebareke ve teala mukhlja amenge Kur'ani sar amaro zakonodavno telo, koleja so trebela te živina, koleja so trebela amaro celo dživdipe te la le sar amaro zakonodavno telo, ov te vakerel amenge soj halal hem soj haram. Šaj li me te crtina man akate jekh manuš, hem ov te objasnil mange soj halal hem soj harami, ov te naredinil mange soj haram hem soj halal? Ko sprotivno adalea so Allah tebareke ve teala objavingja mange ko Kur'ani. Nikogaš. Soske, ako sian pokorno Allaheskere šerijateske, Allaheskere zakoneske, Allaheskere Kur'aneske, togaš mora te ove nepokorno e manušengere zakonenge. Adava avtomatski agjaar ni cidela. Ako sian pokorno e manušengere zakonenge, togaš sian nepokorno Allaheskere zakoneske. Soske? Soske avdive ko Darul Kufr na živinaja amen ko Darul Kufr te ovel šerijati hem ista zakonja te ovel amen, amen hem len. Olengere zakonodavstvija tane sprotivna amare zakonodavstvija, Allaheskere zakonodavstvija. Sar so vakergja: zina, homoseksualizam, alkohol, droga, prostitucija. Sa tano adava dozvolimo ki demokratija. Ali ko šerijati, sa tano adava zabranimo. O šejtani alejhi lane čhivgja akate crtinen tumenge jekh manuš, kova so proizvodingja soj halali, soj harami, a ustvari adava so proizvodingja tano sa sprotivno taro Allaheskoro šerijati. Ako sian pokorno Allaheske, mora te ove nepokorno adale manušeske. Ako sian pokorno manušeske, ka ove nepokorno Allaheske tebareke ve teala. Hem adava mora te birine. Pokornost tano sa adava Allah tebareke ve teala so vakergja amenge te kera. Sa adava so o poslaniko sallallahu teala alejhi ve sellem objasningja amenge trebela te kera, sa adava so zabraningja amenge o Allah hem leskoro poslaniko sallallahu alejhi ve sellem, trebela te cida amen. Hem eftato tano kabul ili prifatibe, so te prifatina, te prifatina sa adava so Allah tebareke ve teala naredingja amenge. Počmindo taro šehadeti, taro la ilahe illallah, te prifatina adava sar uslov amaro, ko kalbi andre te prifatina deka nikas na obožavinaja osven Allahe tebareke ve teala. Cidaja amen taro sa o hovavne devela, obožavinaja Allahe tebareke ve teala, sledinaja oleskere poslaniko sallallahu alejhi ve sellem, sa i tano akava prifatibe e Allahe tebareke ve teala. Koga ka razmisline pohor bašo akala efta uslovija, sekoj amendar, primer, ka razmisline, ka vakera, aška dali si amen akala uslovija, koga ka čitine len, abavinea tut islamea, klanjinea namazi, hem slično, pa ka vakera, pa, razbira na akava, subhanallah. Primer, sar te ove muslimana te na džane soj la ilahe illallah. So za žal isi avdive. Ama vakera, te ove muslimani, okova muvehidi, znači, okova kova so džanela soj tevhid, a te na džane so značinela la ilahe illallah. I osnova kolenge Allah stvoringja amen amen. Hem koga ka džane adava, avtomatski, sar akana te avel nekoj te vakerel tuke Isus tano Devel. To ubeduvanje ka khelel, ka poremetinel pe, te vakerel, šaj ve, čače, Isus tano Devel. Sar ka vakerel, ha, ve, subhanallah, o Allah tano Devel. Adava tano cvrsto ubeduvanje. E akana ihlas, akava tano problemi kova so sekole jekhe manuše isi le pe kalbe. Odredime ibadetija. Na džanela ponekogaš o manuš dali tano iskreno, dali nane iskreno. Me akana kava kerava le sebepi o Allah, ili kerava le sebepi mlo nefsi, sebepi nekoj te dikhen ma, sebepi nekoj te šunen, sebepi akava nešto, sebepi okova nešto. Sa adale o manuš džanea non stop bešela hem razmislinela kava kerava li me ko anav Allaheske tebareke ve teala. A te ove iskreno e Allaheja tano jekh taro najbare deredže ko Allah tebareke ve teala. Hem pala ko adava, vakeraja deka adava so vakeraja le mora, moja muslimajna, muvehidija, adava so vakerena moja, mora te haljoven kalbe, mora te ana le ko delo, hem normalno, te manga e Allahe, oleskere poslaniko hem muslimanen, hem te ova pokorna Allaheske, hem te prifatina sa adava so Allah tebareke ve teala mangela amendar. Agjaar? E akana. Sa akale efta točke, o alimija vakerge deka isi len kontra točke. Akava trebela te ovel amen. E akana katar ka pišina so na trebela te ovel amen. Ko la ilahe illallah. Ko lafija la ilahe illallah. Dikh akana. Ka pišina ole bojca namerno. Dikh. Prvo točka. Vakergjem deka el ilim, džandipe tano uslov. Agjaar? Te džana tano uslov za te ova vernikija. Sprotivno taro džandipe, soj tano? Bidžandipe. Bidžandipe. Ili džehl, vikina pe. Akava na sminela te ovel amen ko aslo din, ko la ilahe illallah. Te na džana so značinela o lafija la ilahe illallah, na sminela pe la. Hem odoleske o Allah tebareke ve teala na opravdingja nijekhe robo. Soske vakergja: "Ve lekad ba'athna fi kulli ummetin resulen en i'budullahe vejtenibut tagut." Amen sekole zaednicake bičhalgjem pejgambera, te vakeren te obožavinen e Allahe, hem te ciden pe taro hovavne devela. Nane opravdanje. O Allah kova stvoringja amen sa amare duše, kedingja len angla peste, hem vakergja te rodav tumendar nešto, te svedočinen, kova so ovel protiv tumende, amen vakergjem, ka svedočina, Allah vakergja, dali te mukhlum tumen ki dunjaja, ka obožavinen ma samo man, hem nane te anen mange nikas sramno, amen vakergjem, oja Allah, svedočinaja, adava ka kera. Pa Allah vakergja, ma poslem koga ka iranen tumen mande te vakeren deka adava na džanglen. Ma poslem te opravdinen tumen bidžandipaja. Te vakeren na džangjem Allah deka trebela te cida amen taro hovavne devela, deka treba te izjavina la ilahe ko šehadeti. Ma te opravdinen tumen, vakerela o Allah tebareke ve teala. Hem akana nekoj vakerela, amen na setinaja amen akaleske, oja na setinaja amen, ama o Allah bičhalgja pejgambera te povikujnen amen ko akava. Agjaar, pa amen na siem sine o merni dživde ko pejgambereskiri dadoba, ni le na džanaja le, ama o Allah mukhlja amenge Kur'ani, kova so adate pišinela sa akava so amen vakeraja so rodela amendar o Allah. I adaleske bidžandipe ki osnova e dineskiri ko la ilahe illallah na postojnela. Postojnela sar sprotivno taro džandipe. Ako akava trebela te ovel amen, akava na trebela te ovel amen. Ki osnova kerava, ko la ilahe illallah. Dobro. Dujto, el jekin, te ova cvrsto ubedime deka o Allah tano jekh hem edinstveno gospodari. Sprotivno taro jekin, soj? Omer. Cvrsto ubeduvanje. Trebela te ovel amen el jekin. Sprotivno taro el jekin, taro cvrsto ubedenost. So šaj te ovel manuše ko kalbi? Sumnja. Avdive kergjem lafi hutba. Šubha. Vikna pe adava. Sumnja. Sumnja. Celo hutba avdive kergjem lafi, ma te povtorinav. Nikogaš na trebela manuše te ovel le sumnja ko lafija la ilahe illallah ili ko adava so učinaja avdive. Agjaar? Trebela samo, sar so vakergja o Allah tebareke ve teala, čačutnikane vernikija tane okola, kola so verujnena ko Allah hem ko leskoro pejgamberi, hem pala ko adava više na sumnjinena. Na, kola ko adava nane len više sumnja. Okola kola so vakerena la ilahe illallah, pala ko adava sumnja nane len. Avdive kergjem lafi, ma te ačhavav tumen bez veze. Trito, el ihlas, iskrenost. Trebela te ovel amen iskrenost. Sprotivno taro ihlas, iskrenost, soj tano? Neiskrenost. Neiskrenost. Adava vikna pe nifak, dvoličnost. Neiskrenost, aj dvoličnost ka čhiva. Na pišinav tumen arapska termina, ma te opteretinav tumen nadalje. Dvoličnost. O dvolična manuša, esa. O dvolična manuša, ko la ilahe illallah, sar o Allah vikinela len ko Kur'an? Munafiki. Znači, te isi amen dvoličnost ko aslu din, togaš isi amen sifatija munafikija. A vakerela o Allah tebareke ve teala, o munafikija ka oven ko dno taro džehennemeskiri jag. Ako isi amen dvoličnost, znači, kontra o ihlas, o iskrenost, tano dvoličnost. Agjaar, neiskrenost. Sar da vakera? Neiskrenost. Dvoličnost. Sidik tano istinoljubivost, adava objasningjem tumenge soj tano. Adava so to muj vakerela, to kalbi te osetinel te ane ko Del. Ali sprotivno taro akava vakerena o alimija deka tano hovajbe. Laž, hovajbe. Ako isi tut sidik, sijan istinoljubivo, togaš na sminea te hovave. Sar te hovave? Muja te vakere jekh, a kalbea te osetine javer. Džanea adava, sar so vakerela o Allah tebareke ve teala, koga tane muslimanenca, ola vakerena amen verunaja, ola vakerena amen verunaja. Ama koga tane korkori vakerela produžina pumare šejtanencar. Neli? Ili vakerela: يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. Ola mangena te hovaven e Allahe hem e vernikon, ama bizo te džanen korkori pes hovavena. Agjaar? Soske hovavena pe? Soske? O Allah vakerela soske hovavena pe, vakerela: في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا. Soske ko kalbi lenge isi bolest. A o Allah lengoro bolest panda poveke barakerela. Bolest ko kalbi te ovel tut, isi but, sa akava te ovel tut ko kalbi tano bolest. Pobilačhi tari korona. Tano akava. Pandžto tano mehabbe, ili te ovel amen mangipe Allahe tebareke ve teala te manga najpoveke hem e poslaniko sallallahu alejhi ve sellem, hem e verniko, agjaar, sprotivno taro ljubov, soj tano? Sprotivno te manga nekas. Primer, sar tano te na manga nekas. Sar tano te na manga? Mrzi. Mrzi, mržnja. Adava tano bera, vikinena. Ajde, mržnja. Ako e Allahe najveke mangaja, agjaar? Mangaja Allahe najveke, mangaja e poslaniko alejhi selam najveke, hem mangaja e vernikon. E tumen dobra kana mržnja, na trebela te ovel amen mržnja sprema ko Allah, sprema ko leskoro pejgamberi, sprema ko vernike, agjaar? Adava tano fakt. E akana, aj ko adava ko objasnavim, šovto, dže, ma te bunina amen. Inkijad, pokornost. Te ova pokorno e Allaheske tebareke ve teala. Ko sa adava so naredingjam hem e poslanikoske sallallahu alejhi ve sellem. A kontra o pokornost soj tano? Da. Nepokorno. Ili ka ova pokorna, ili na ova pokorna. Ili ka manga e Allahe, ili ka mrzine e Allahe. Ili ka ova iskrena, ili na te ova iskrena. Agjaar li? Adava tano sa kontra, sa kontra. Vakergjem, sprotivno o pokornost tano nepokorna te ova Allaheske, nepokornost. Hem efta tano prifatibe ili kabul, prifatibe, te prifatina sa adava so Allah tebareke ve teala naredingja, objavingja amenge, sprotivno taro prifatibe tano neprifatibe, ma te prifatina, neprifatibe pišina. Dobro. E akana. Vakergja o poslaniko alejhi selam ko jekh hadis. Najcvrsto vrska ko Allah tano te mange hem te mrzine ko anav Allaheske. El vela vel bera. Te mange Hem te mrzine ko anav Allaheske. Kas te mange, kas te mrzine sa. So misline? Kas to te manga? E Allahe. Dobro. Kas to te mrzina, Omar? E mušrikon. Soske? Soske džana protiv. Dobro. Leske zakoni. Dobro. Adaleske ravno. E, adaleske to te mrzina. Odoleske soske kerena o najbaro zulumi e Allaheske tebareke ve teala. Adava i tano o širk. Adaleske nekas ravno. Inne širke le zulmun azim. Vakerela o Allah. O širk tano o najbaro zulumi. I najbari nepravda e Allaheske tebareke ve teala tano, koga nekas anena leske ravno. Adaleske samo muslimanja. Akala, hem na oprostini o Allah, tačno širk. E, akala točke trebela te ovel amen ko kalbi, akala točke te ciden pe taro amaro kalbi. Ama mržnja trebela te ovel amen sprema ko tagutija, ko avne devela, hem sprema ko lengere sledbenikija. Mora te ovel amen mržnja. Soske, Omer? Ako isi amen ljubov sprema ko Allah, šaj li te ovel amen ljubov sprema ko tagutija? A? Togaš, so slučinela pe, so falinela amenge taro la ilahe illallah? So falinela amenge taro la, negacija. Negacija te negirina. E, ke, ke. Adava falinela amenge taro la ilahe illallah. Šaj li te ova pokorna, inkijad e Allaheske, hem pokorna te ove tagutengere? Našti. Ili sijan e Allaheske pokorno, ili sijan e tagutenge pokorno. Vakergja o Allah, jekh dive o poslaniko alejhi salatu ve selam, bešlo, čitingja suretu Teube, 31-to ajeti, hem vakerela o Allah tebareke ve teala, vakerela: Ola lele peske pumare sveštenikon, hem pumare monahon, sar erbabe min dunillah, sar gospodara uza ko Allah. Ko adava vreme o Adi ibn Hatim radijallahu anhu sine hristijani. Pov ko šungja akava, so kergja? Vakergja, vakerela, Muhammed, vakerela, amen na obožavinaja len. Amen na obožavinaja len, nane amen obožavibe lenge. So vakergja o poslaniko alejhi selam? Objasningja leske li kote tano lengoro obožavibe? Oja. Sar vakergja lenge? Dali adava so ola naredinena tumenge, tumen pokorinena tumen lenge? Oja. Dali adava so zabranina tumen, palem pokorinena tumenge, prifatinena adava? Vakerela, oja. Baš akate, vakerela, tumaro nepokornost tano e Allaheske. Baš akate tumen obožavingen len sar devel uza ko Allah. Ako isi amen pokornost ko Allah, prifatibe Allahe, lende trebela te ovel amen nepokornost. Hem neprifatibe len. Ako ko Allah isi amen mangipe, lende trebela te ovel amen mržnja. Agjaar li? Akala šarti isi nesave kova so trebela te ovel amen ko kalbi, aj ki sprotivno nasoka. Na ki akaja nasoka. Te siem, si nešto ki akaja nasoka, iklilem taro islam. Dur adalestar te mrzine Allahe tebareke ve teala, ili te na ova pokorna Allaheske tebareke ve teala, ili te ovel amen sumnja ko Allah tebareke ve teala, sa adava tano bare problemi. Dobro. Pišingjen akava? Akana akaja strana, ka pišinav tumenge samo o ajeti, sar so keraja stalno, kote arakhljovna sar dokazi akalenge, a tumen kera adava ka pišinen tumenge. E, akana. Akate harica me akana namestingjum tumen, čhigjum tumen iks, čhigjum me dokazija pišin. Pišinen tumen da dokazija, agjaar. Pa pišina agjaar. Keco. 11 sati, ka kera. Isi hadisija da ma našti te ka citirinav len samo, a našti te pišinav, nane interesantno. Znaš. Dikh. Akava neli jasno tumenge, keco, dvojka, trojka, dži ki sedmica, znači keco tano kecoske dokaz. Agjaar, baš akava kova. Dvojka tano dvojkake dokaz. Ma te pišina poveke, soske nane amen than, ano mangava te tinav tumen. Akava tano samo tumenge te ovel pojasno, hem te ovel tumen dokaz adaleske te šaj te normalno te zacvrstingjol tumaro ubeduvanje ko adava. Vakerela o Allah tebareke ve teala ki Suretul Muhammed, vakerela džan, vakerela džan deka nane aver Devel dostojno obožavibaske, osven o Allah. Prvo vakerela fe'lem ili džan. Ja, adaleske da vakergjem deka ilim tano i prvo točka. I šta to da najmanje jasno so Munafikun, pišno. El Munafikun, prvo ajeti. Vakerela Allah tebareke ve teala, sar dokaz bašo prvo ajeti, vakerela džan deka nane aver Devel osven o Allah. Ili džan o la ilahe illallah, fe'lem ennehu la ilahe illallah. Vakerela džan deka nane aver Devel osven o Allah. Znači, siklov te džanel adava o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem. Posle, vakerela Allah tebareke ve teala ki Suretul Hudžurat, vakerela čačutnikane vernikija tane samo okola kola so ko Allah hem ko leskoro pejgamberi verunena, hem pala ko adava na sumninena. Či sine cvrsto ubeduvanje, nane len šubha. Vakergjem deka sprotivno taro cvrsto ubeduvanje tano te ovel amen so šubha, sumnja. E Allah vakerela posle pala ko adava više ola na sumninena pe. Hem deri pala deka džala ajeti borinena pes tumare životocen ko bare barvalipaja, ola tane iskrena. Pa ki Suretu Zumer, vakerela Allah tebareke ve teala bašo ihlas, vakerela o iskreno ispovedibe i vera tano bordži ko Allah tebareke ve teala. Iskreno te ispovedine i vera e Allaheskiri tani bordži ko Allah tebareke ve teala. Znači, dužno sian te ove iskreno. Vakerela Allah tebareke ve teala. Ki Suretul Munafikun, ko prvo ajeti, vakerela Allah tebareke ve teala, keda avena tut o munafikija, vakerena amen verunaja, amen svedočinaja kaj tu čačipaske sian e Allaheskoro poslaniko. A o Allah džanela deka čačipaske tu sian leskoro poslaniko, ali o munafikija Ali o Allah svedočinela kaj o munafikija tane hovavne. Vakerela o Allah ko prvo ajeti ko Suretul Munafikun. Vakergjem, sprotivno taro sidik, taro istinoljubivo. A o munafikija kate hovavge, gele ko poslanika, vakerela leske, amen svedočinaja Muhammede kaj tu sian e Allaheskoro pejgamberi. Pa o Allah vakerela: Muhammed, o Allah džanela deka tu sian leskoro pejgamberi. Ali o Allah svedočinela deka ola tane hovavne, hovavena. Iako svedočinena akava deka tu sian e Allaheskoro poslaniko, ama hovavena, tu te džane. Mangena te keren leske spletke. Pala akava, bašo mehabe, bašo ljubov, ki Suretul Bekare vakerela o Allah tebareke ve teala: Isi manuša kola so e Allaheske anena nekas ramno, mangena len sar so mangela pe o Allah, a o čačutnikane vernikija e Allahe mangena najpoveke. Isi manuša kola so kerena širk e Allaheske, hem mangena adalen kas so obožavina, mangena len sar so mangela pe o Allah. Či isi len ljubov lende. Vakerela, a o čačutnikane vernikija e Allahe najveke mangena. Sar vakergjem, mora te ovel amen mehabe, ljubov. Oja. Mora te ovel amen mehabe, ljubov ko Allah. O Allah vakerela, isi manuša kola so kerena širk, šunen akava. Razmislin bašo akava ajeti. Hem mangena, vakerela, odolen kas so obožavina poveke, mangena len sar so mangela pe o Allah. Sar amen vakergjem pres. Ako isi amen mehabbe ko Allah, hem isi amen mehabbe ko tagutija, ljubov ko Allah, ljubov ko tagutija, so ovaja? Mušriki. O Allah korkoro vakerela, isi manuša kola so kerena širk. Hem mangena odolen kaske so obožavinena len sar so mangela pe o Allah. Adaleske kerena širk. Isi len ljubov sprema lende. Hem plus adava obožavinena len. Bašo pokornost, o Allah tebareke ve teala vakerela, so dela tumen e Allaheskoro poslaniko, odova len, a so zabraninela tumenge, odova mukhen. So dela tumen e Allaheskoro poslaniko, len adava, so zabraninela tumenge, adava, taro adava cilen tumen, taro adava mukhen. Hem bašo prifatibe, vakerela o Allah tebareke ve teala ki Suretul Saffat, keda vakerela pes lenge samo Allah tano Devel, ola ikerena pe ko baripe hem vakerena: Zar te na pučina amare develen sebepi jekh delino poeti? E poslanikoske vakerena sine agjaar. Zar te na pučina amare develen baši jekh delino poeti? Znači na prifatinena sine e poslanikoskoro sallallahu alejhi ve sellem o povik. Agjaar. Isi hadisija da, bašo akava. Ali dovoljno da mislinava akava. Molina Allah tebareke ve teala, Allah tebareke ve teala te del te haljoven pe akala, ali nane bitno akava te sikljol pe ki godi, kozom tano bitno te živinol pe akale, te živinol pe akale ubeduvanje, te anel pe ko delo sa akala točke, hem sa o alimija taro ehlu sunne vel džemaat tane složna deka samo jekh točka te falingja tuke taro akala efta, phagela po la ilahe illallah. Zamislin, zamislin samo. Isi tu džandipe bašo Allah, sian cvrsto ubedimo deka o Allah tano gospodari, hem iskreno sian e Allahea, istinoljubivo sian e Allahea, mangea e Allahea, ama na sian leske pokorno. Me mangava e Allahe, džanava deka ov tano jekh, ama našti akana. Našti akana te klarina. Nepokorno sian e Allaheske tebareke ve teala. Sian opravdimo ko Allah toga soske mangea le samo? Na. Sebepi e šejtaneskoro pokornost ko Allah, hem leskoro ibadeti, o Allah tebareke ve teala kaj vozdigningja e šejtane alejhi lane? Ko društvo e melekoncar te živinel ko romno dženeti, neli? E Ademea, Havaja, melekonca hem slično. Odo te živinela sine o šejtani. Hem akana, ako pučaja amen, koj pošukar pendžarela e Allahe, amen ili o šejtani? A? O šejtani džanela Allahe. Ov džanela akava. Ov but šukar džanela akava. Ov proizvodingja te phagel pe adava. Posle. Agjaar. Ov džanela Allahe. Ov tano ubedujme deka o Allah tebareke ve teala tano gospodari kova so stvoringja Ademe, soske ov adava dikhlja le pe jakhencar sar stvorinela le o Allah. Agjaar. Ama so i buti le? So kergja ov? A? Na sine pokorno e Allaheske tebareke ve teala. Agjaar li? Na sine pokorno e Allaheske tebareke ve teala, na sine iskreno e Allahea tebareke ve teala. Kova vakergja o Allah tebareke ve teala melekonge: Keren sedžde Ademeske, sarine ola kergje, osven o šejtani. Soske na kergja leske sedžda? Soske vakergja Allaheske: Soske, Allah, me te kerav leske sedžda, kova me sum lestar posilno, pojako, neli? Hem sebepi leskoro nepokornost e Allaheske, sa adava so ov sine ko društvo melekoncar, da so vozdigningja le do Allah prethodno maškar ko meleki, o Allah tebareke ve teala huljargja le odotar, hem kergja le prokletno dži ko sudno dive to. Agjaar? E adaleske manuš šaj te ovel le sa akala točke hem te ovel musliman. Ama o Allah neka arakhel. O šejtani alejhi lane na mukhela rahati. Ov stalno mangela te borinel pe muslimanenca. Inne šejtane lil insani aduvvun mubin. Vakerela Allah tebareke ve teala, o šejtani čačipaske manušenge tano otvoreno neprijatelj. Ov ka ovel tuke tari levo, desno, baluni, angluni, strana. Samo te čhivel tuke nesavi šubha. Samo te čhivel tuke nesavi sumnja. Te ovel tut sumnja, te ovel tut šubha. Are vela, havalidžije sa lende, kova sa ola ko pravo, tane godi ko narodo džanav soske ko džami, rahati tane, kola proizvodinge, samo ola nešto te džane hem slično. Hem khuvgja tuke asavki šubha ko kalbi, hem mer ko khuvgja, čače, našti adar. But džene, za žal, vallahi, vallahi, tano mange svedoko, deka butenca agjaar učingjem akava, sa akava siklile ki kraj kola korkori, nekoj na avela kate, hem džana soske. Korkori na, vallahi, našti trpinaja agjaar. Ki smisla, našti agjaar ni te trpinen o način sar živinela pe islam. Asavke manušenge, primer, tu so ka misline, so falinela lenge katar? Ihlas. Ihlas, nane len ihlasi ko kalbi. Nane len ihlasi ko kalbi, nane len šubhe but. Hem adaleske cidinge pe taro muslimano. Javer nešto našti cidela tut, osven te na ove iskreno Allaheja tebareke ve teala. Tu ka sian iskreno Allaheja, hem prifatine Allahe sar to gospodari, hem živine akale točkenca. Sekoja strana tut iskušenje mora te resel. Ama tu palem so sian, čvrsto ubedimo ko Allah tebareke ve teala, hem džanea deka palo sekova pharipe avela lokhipe. Mora te izdržine. Sar so izdržingje amare pejgamberja, lenge da na sine kolaj, sar so izdržingje o sahabija, sar so izdržingje o selefija, hem purane muslimanja, sa i tano adava manuš koga zapoznajnela ko Allah tebareke ve teala, neli, barela leskoro ubeduvanje ko Allah, zamangela Allah, ovela leske pokorno, ovela le iskreno Allaheja tebareke ve teala, hem sa. Dobro, molina Allah tebareke ve teala, Allah tebareke ve teala te kerel akava, te ovel amenge jasno, te phravel amari godi, te del amen ihlasi ko kalbi, te phravel amaro kalbi, te priminel akava sovet tari strana Allaheskiri tebareke ve teala, hem sa akava te anel le ko delo. Allahumme amin. Subhaneke Allahumme ve bihamdik. Nešhedu en la ilahe illa ente, nestagfiruke ve netubu ilejk.